Anɛam, lḥaǧ. Gma-tneɣ Karim Ǧahin, Mustɣanem, anɛam, iseqsay. Yemmut yiwen, yella yiwen wergaz yemmut, yesɛa ttrika, yeǧǧa-d mmi-s. Umbeɛd yuɣal mmi-s-nni tani yemmut. Mmi-s-agi yeǧǧa-d mmi-s n mmi-s, iseqsay s wawal-agi, yesɛa aytma-s, la leɛmum-is, neɣ d acu-ten, yenna-k, hal mmi-s-agi, mmi-s n mmi-s-agi, yesɛa lḥeqq i ttrika-agi, yerna mɛa llan leɛmum-is ddren u ma d awin ḥeqq-nsen. بارك الله فيك الحاج. Tagi bac ad tt-nefhem akkagi, d yiwen amek i qqaren akkagi tura, baba-s yemmut, mazal jeddi-s ur yemmut ara, yesɛa leɛmum-is. Hal tara ad yawi lḥeqq n baba-s i yellan yemmut, u jeddi-s mazal-it, yeɛni, iɛac, mbeɛd i yemmut, neɣ ala? Qqaren-d imusnawen belli ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad yewret lḥeqq n baba-s, alamma yella umi qqaren lwaṣiyya lwaǧiba. Ama yuṣṣa-d. Alamma yuṣṣa-d lwaṣiyya lwaǧiba, ad yawi amur n baba-s. Xaṭer leɛmum-is ad awin akk lḥeqq i ilaqen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, ayen yeɛnan imseqsiyen n wass-agi akked iseqsiyen n waytmaten-nneɣ. U ncallah ad nemlil di nnuba d-iteddun. Qbel ad nsali tadwilt-agi, dayman smekti-d l'adresse, l'email tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil di nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.